Mari belajar bahasa Jerman. Lokale Präposition. Maksudnya, preposisi yang digunakan untuk memberikan informasi tempat. Lokale Präposition yang akan kita bahas adalah in, an, auf. Kita akan belajar bagaimana menggunakan lokale Präposition untuk menyatakan kemana kita pergi dengan bentuk akusatif dan untuk menyatakan di mana kita berada dengan bentuk datif. Lokale Präposition dengan akusatif menunjukkan pergerakan menuju ke tempat tujuan atau dalam bahasa Jerman disebut Bewegung. Kata tanya yang digunakan adalah wohin, artinya kemana. Artikel dari nomen atau kata benda dalam bentuk akusatif. Verben yang biasa digunakan adalah gehen, fahren, fliegen, reisen. Lokale Präposition dengan datif menunjukkan lokasi tempat keberadaan atau Standort. Kata tanya yang digunakan adalah wo, artinya di mana. Artikel dari nomen atau kata benda dalam bentuk datif. Verben yang biasa digunakan adalah sein, tapi verben yang lain juga bisa digunakan sesuai konteks kalimatnya. Contohnya, wohin gehst du? Ich gehe in die Schule. Dari contoh ini menunjukkan pergerakan atau Bewegung. Kita pergi menuju ke tempat tujuan, yaitu sekolah. Wo bist du? Ich bin in der Schule. Dari contoh ini menunjukkan lokasi tempat keberadaan atau Standort. Kita berada di sekolah. Dan berikut penjelasan lokale Präposition in, an, dan auf yang selengkapnya. In digunakan untuk informasi tempat berupa ruangan, gedung, nama negara yang memiliki artikel, pegunungan, lanskap. Untuk akusatif. Untuk datif. Contohnya, ich gehe in die Küche. Ich bin in der Küche. Ich gehe in den Supermarkt. Ich kaufe Lebensmittel im Supermarkt ein. Ich gehe ins Restaurant. Ich esse im Restaurant. Ich gehe in die Universität. Ich bin in der Universität. Ich reise in die Türkei. Ich bin in der Türkei. Ich fliege in den Irak. Ich arbeite im Irak. Ich gehe in die Berge. Ich wandere in den Bergen. Ich gehe ins Wasser. Ich schwimme im Wasser. Ich gehe in den Park. Ich jogge im Park. An digunakan untuk informasi tempat yang memiliki kontak dengan air dan vertikaler kontakt. Untuk akusatif. Untuk datif.
Contohnya, ich gehe an den Strand. Ich sitze am Strand. Ich gehe ans Meer. Ich bin am Meer. Ich gehe an den See. Ich bin am See. Vertikaler kontakt maksudnya ada kontak antara orang dan tempat secara vertikal. Contohnya, ich gehe an den Tisch. Ich sitze am Tisch. Ich gehe an die Bushaltestelle. Ich stehe an der Bushaltestelle. Ich gehe an die Station. Ich bin an der Station. Auf digunakan untuk informasi tempat yang datar dan terbuka. Untuk akusatif. Untuk datif. Contohnya, ich gehe auf den Marktplatz. Ich bin auf dem Marktplatz. Ich gehe auf den Parkplatz. Ich bin auf dem Parkplatz. Ich gehe auf die Straße. Ich spiele auf der Straße.